Anak, apay nga kasta kasla kayo matan nga dinominggo nga agpalpalot. Imbis nga da oras yung agbanding ket kasla kayo nga aso ken pusa. O apay anak, nga kasta ti irupam. Kasla nga ubot tinuang nga sinipet ti limang alimangaw. Hoy lakay nga agro-propa ti Almoranas. Ano nga babalawan ti rupa daytoy anak mo. Tanagmana dayta kanyak nga mistisa. Anak dayan, baka matlang no hormones mo lang dayta. Has ano gaming kaslak nga drawing ije balay? No, agdabugak, agpapansin na kandak nga panpansinan. Uray la nakasimangotak nga dumanon daytoy subil ko ije muging ko kat awan ladta. Ti kayat ko lang matkat lambingan jak. Tapos no kasasaok, tipid lang ti sungbat na. Ngam no makichat kadagay babae ije Facebook kat mas atidog pay ngam je kabli ti kuryente ti sungbat na. Sinungay ti han nga agtampo ijay. No dati agpaspasalubong ti tsokolate pas lang nga factory. Tatakat oray may nga bukal ti nips. Awan pay. Kapay amom dayan, hindi nag-asawa kami dito agropro pang Almoranas nga daytoy. Inal daw kami nga makilkili. Inal daw kami nga makilkili ti ayat. Amom, iti biyag ti ag-asawa, sumangpat nga dagita kilig moment, agbalin nga binarsakan moment. Kasla nga kalapati nga tumaytayab dagita plato. Kung baga airborne, dagiya sweetness moment, nagbalin nga pinukawan moment. Uray tata nga bakit takon, malambing nga klata ni tatang mo. Nga maamom, daytoy Almoranas nga daytoy, uray laugasak si tilapia ti sukat at numaikat silang sina. Madina nga kanan, sinalbag nga lakay. Nga maamom anak, adati stage iti relationship, nga dumanon, dagitay kwa, dagitay nga pinagkakaawatan, dagita apa, nga normal dagita. Numalpas ti apa, adajay kunana nga, after the storm, there's a rainbow. Ay nadungaw, maniputi nag-asawa ta, hanlang storm tipsin mang patibiyag ta. Pinagnayon nga bulkan kan tsunami. Nang pukaw ni nanang mo iday, ay na, kasla nga ada sumurot nga apoy kan asok. Ay nga ni kami nga nagsina ka ni tatang mo, ni Almoranas. Yung syempre in workout me. Kung na nangarod ba nandiya English, at the end of the tunnel, there is light. Diba dungo, there is light? Ay na dungo, awan ti malagip ko nga light. Ti malagip ko lang, kada barsak mo ti plataw. Mapunday ti panagkita. Ni tatangamot, seryoso la ti tungtungan ang pakpakatawa pay laang. Isuday ta anak, iti sekreto may kaninanang mo. Laughter is the best doctor. Ay guray ka, laughter is the best medicine. Amom anak, nagungot ni nanang mo agpakumbabaak. Tanog sabat ti ungat ken pride. Awan kasla data nga corona, tumumba. Uray pay awan sintomas na. Importante anak, no maysa kada kayo ti agung ungat. Diyan maysa, kasapulan nga agpakumbaba. Amam eday ni nanang mo no makaungat. Ay na, kasla agurhuromintado nga dragon. Nakapigpig sa ni nanang mo. Uray la masikog nga baka, mabagkat na. Amam anak, ada 80 ups and down ti relasyon. Uno ti ag-asawa. Nga man nga kahit nga sawon, ag-give up ka just like that. What is love no awan ti maigatang ti diaper? What is love anak no awan ti maigatang ti gatas? Iso nga love is everything. Ay anak ag-refresh ka ta, inka ta, agawid kayo. Hi everyone, hi auntie, hi uncle, hi Diane. Oh hello Lloyd, how are you? You okay? Yes. Obviously I'm here to pick up Diane. And also at the same time I'd like to apologize that I think I've said something bad that made her feel angry to me, and well, I'm here to apologize. Diane, I know you're very upset, but if I said something wrong or if I've said something bad that made you really upset, I do apologize. I'm sure I didn't mean what I've said. I came here to So pick I'm you really up, sorry, honey, and huh? it would be nice if we go home and maybe we'll talk about it at home. Honey, I'm so sorry to, ha, because sometimes I become very harsh ngay. Anak, pag sa awan nyo dayta, awan ti maturturog, aging gana na sulbar dayta problema yung nga dayta, ha?